saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ ngũlilikany'a kana ũmũnthĩ twĩ matukũ 11 mweinĩ wa Ndisemba mwakanĩ wa 2025, na twĩ wa kana ĩmwe kwa ĩmwe twone amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maũsũngĩo ma mũtiani wa grade ya 9 kũtangaaswa, amanyĩw'a mailika grade ya 10 matukũ 12 mwei twathi wa mbee. Atongoi ma ũlei kwa vamwe kũendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũthoosya makambuni ma silikalĩ. Amwe ma amũika kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui kũtũla mũtĩ IEBC mayasya maina mũĩkĩĩo nayo. Na ene nthĩ isionĩ sya kĩĩmanĩ kya Ngelani Masakũ kũteta nũndũ wa kũvithũkĩwa nĩ mbiti na kĩkoyo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, yu nĩ ũmanyĩthye, tũtanamba ũlika vilinginĩ, ĩkũlyo ya mũthenya yasya ta ũũ: we nũkwona kyama kyeũ kya Mike Mbuvi Sonko, NEDP, ta kya kũmwanangĩa Kalonzo Musyoka savalĩ yake ya kwĩtya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? We nũkwona kyama kyeũ kya Mike Mbuvi Sonko kya NEDP ta kya kũmwanangĩa Kalonzo Musyoka savalĩ yake ya kwĩtya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027? Tũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya 23915, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Twambĩĩe. Mũvĩa wa kĩsomo nĩwatangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa junior secondary kana KJSEA, na ũla ũnatwaiwe katĩ wa matukũ 27 mwei wa 10 na matukũ 3 mwei wa 11 mwaka ũũ. Aitangaasa maũsũngĩo aa, minista wa kĩsomo Julius Ogamba Migos nĩwaweta kana amanyĩw'a ma eĩtu mũtianinĩ ũũ wa grade ya 9 nĩmekie nesa kwĩ imwana nthĩnĩ wa masomo 10 ĩũlũ wa masomo 12 onthe. Ogamba ĩngĩ nĩwasya kana maũsũngĩo aa nĩmeũnengane mwolooto mũseo wa amanyĩw'a kuma sukulunĩ sya junior kũthi senior, na vala makambĩĩa kũlivoti sukulunĩ ii matukũ 12 mwei wa mbee mwakanĩ twathi wa 2026. Angelina Musee nĩwe ũkwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Amanyĩw'a 1,130,459 nĩmo maneekie mũtiani ũũ wa mbee vyũ wa junior secondary kana KJSEA. Imwana syĩ kĩlungu kya 59.19, namo eĩtu me kĩlungu kya 48.41, na vala ainengane maũsũngĩo aa, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba waweta kana masomo mũonza nĩmo meekiwe nesa vyũ, yĩvo ĩsomo ya ndĩni ya Hindu, Integrated Science, Social Studies, Creative Arts and Sports, Kiswahili CRE na ĩsomo ya ũĩmi kana agriculture. Out of the 12 subjects offered at KJSEA, seven subjects recorded a higher proportion of learners performing at meeting expectations and exceeding expectations. These were Hindu Religious Education at 84.62%, Integrated Science 61.77%, Social Studies at 58.56%, Creative Arts and Sports at 58.04%, Kiswahili at 57.98%, Christian Religious Education at 53.96%, and Agriculture at 52.26%. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Creative Arts and Sports registered the strongest performance, with 96.84% of learners attaining approaching expectations and two above, followed by Agriculture at 96.2%, Kiswahili at 93.11%, and Social Studies at 92.93%. Katĩ wa amanyĩw'a aa, kĩlungu kya 59.09 kĩthĩwa kĩisoma masomo ma STEM nthĩnĩ wa senior schools, kĩlungu kya 46.52 social science, vala nakyo kya 48.73 kĩkwĩka arts na sports. 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. 46.52% have demonstrated capacity to pursue the social science pathway and 48.73% the arts and sports pathway. An approaching expectation grade is sufficient for learners to progress to senior school pathways that require basic competencies in the subject areas. Ũvathũkanu na mũtiani wa walany'o wa 8-4-4, kĩsomo kĩĩ kya CBE kĩi na kũmanenga amanyĩw'a makisi, ateo kĩkĩĩtwe na iwango inya, kĩvo kya ala mavĩtĩte vyũ, exceeding expectations, kya kelĩ, meeting expectations, kya katatũ, approaching expectations, na kya mũthya, ala matekĩte nesa, below expectations. Kĩeleelo ne kũolanga ũsindani ũtaĩlĩte wa amanyĩw'a na masukulu. The metric on grading at KJSEA has taken a similar approach, with each level being further divided into two, hence an 8-point scale. The reporting of performance of KJSEA has thus been done from point 1 to point 8, where point 8 is the best at exceeding expectation 1 and point 1 is the least at below expectation 2. The creation of these bands serves to distinguish exemplary performance from good performance. Ĩngĩ, grade ya mũthya ya amanyĩw'a aa yĩetete vamwe maũsũngĩo ma mũtiani wa KPSEA ũla meekie me grade ya 6, mĩtiani ya sukulu ya grade ya 7 na ya 9, na ĩndĩ mũtiani ũũ wa KJSEA. The assessment of learners at grade 9 comprised 20% from the Kenya Primary School Education Assessment, 20% from the school-based assessment in grade 7 and 8, and 60% summative evaluation at grade 9. This summative evaluation is the KJSEA. Amanyĩw'a aa yu methĩwa maimanya sukulu sya senior na ila maũlika, na vala matonya kũkwata maũsũngĩo moo kwĩsĩla mũtandao kwa kwĩkĩa namba ya mũtiani ya mũmanyĩw'a. The placement exercise will start next week and is expected to be completed by the 20th of December 2025. Grade 10 learners will be expected to report to their respective senior schools starting from the 12th of January 2025. Individual 2025 KJSEA assessment result will be accessed online through the link https://kjsea.nec.ac.ke. Learners will be required to enter their assessment number and any one of the names as per their registration data for the 2025 KJSEA assessment. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩlika maũvoonĩ meũkonia ũteti nĩ kana atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei, United Opposition, kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto nũndũ wa kũthoosya amwe ma makambuni ma silikalĩ. Maineenea maovisinĩ ma kyama kya DAP Kenya, Chui House, mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa evo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Eugene Wamalwa ĩngĩ nĩmateta kumana na kĩla meũweta ta maweeku nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũnatwaiwe syumwa ilĩ mbĩtu. Meshack Zeiwa David na ĩlivoti. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwondũ wa ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya mwene nthĩ kũlikĩlĩla ũsakũani kavinda kaa twelekele masikũkũnĩ. Mayenda vethĩwa na umĩlu na matambya ma mĩtũkĩ kwoswa. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa nĩwaumanĩa syĩko ila syendeeie sya kwĩyĩthusya na malĩ ya mwene nthĩ, kwĩvo kũthoosya ianda kana shares sya kambuni wa Safaricom, kambuni wa Kenya Pipeline, na kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta. Aiweta kana maũndũ aa methĩĩtwe mayĩkwa vate kũkonia mwene nthĩ. National assets like Safaricom, Kenya Pipeline, KCB, JKIA have been pawned, mismanaged, and sold without transparency, without public participation, and without regard for the law and the constitution of our republic. These are not mere businesses. They are the backbone of our economy, the gateways of our sovereignty, and the pillars of our republic. Safaricom, our national crown jewel, had 15% of its shares sold at a fraction of its true value. Kenya Pipeline, the lifeline of our energy sector, is also facing the same threat. JKIA, our gateway to the world, has been compromised in management decisions favoring profit over national security. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. The sovereignty of the republic, which we are all determined to uphold, is vested in the people of Kenya, each one of us. This is why boldly we must face the future. I've also made it clear, if there be outsiders interested in buying off Kenyan assets without proper public participation, without we, the people, we are sending out a strong warning to them that those things will be countermanded. We will not allow this country to be auctioned. Kũkonia maũndũ ma mũvango wa ũiiti ũla ũnakwatiwe mbau nĩ nthĩ ya Amerika, Wamalwa nĩwenda ũtwi wa koti ũatĩĩwe, aimakũlya ene nthĩ kwenda umĩlu kuma kũla kwĩ atongoi. And we have just received good news that the court orders have been issued against the opaque US-Kenya health deal that was signed recently without any public participation. But the intention by this nefarious regime was clear, a systematic, step-by-step erosion of our sovereignty. Wamalwa ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ selikalĩ, aimĩkonany'a na ũng'ei wa kula kavinda ka ũsakũani mũnini, ayonany'a kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC. We must defend our multi-party democracy that is now under existential threat from this rogue regime. We witnessed in the recently concluded shambolic 27th November 2025 by-elections that the chairman of IEBC, and I was very surprised on Monday, I think the 8th, listening to Chairman Ethekon saying that elections cannot be stolen in Kenya. It's an impossibility. Elections were not free and fair. They were heavily rigged in favor of state-sponsored candidates, and they were tainted by violence, mostly from goons, state-sponsored goons, and backed by the police, intimidation, and corruption. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Twĩ kĩwanzanĩ kya ũteti nĩ kana kyama kyeũ kya ũla waĩ ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, kya National Economic Development Party, kana NEDP, nĩkyaleana vanene na maũvoo ma kana kĩeleelo kyoo nĩ kwanangĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩlembetanĩ ya Ũkamba kavindanĩ kaa ũminĩte na kũtangaasa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ wa 2027. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, Ben Mulwa, ĩngĩ nĩwaweta kana NEDP kĩyĩsa kũthũkũma na President William Ruto, aithingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti ma ivĩla syonthe mwakanĩ wa 2027. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Aineenea nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya NEDP, Ben Mulwa, nĩwaleana na maũvoo ma kana kyama kĩĩ kĩetetwe nĩ President Ruto kyanangĩe Kalonzo nguma syake Ũkamba. Aiweta kana maina mũvango wa oyu kana ĩvinda yũkĩte wa kũthũkũmana na President William Ruto. Kyama kĩĩ kitũ nĩkyo kĩkũũ kwĩ Kami. Kwoou yu vai ngũndũ tũtw'ĩka nithyĩ project ya Kami na nithyĩ akũũ. UDA ĩyaĩ kw'o 2020. Kana ti ũu? Kwoou ngewa ĩno yotw'ĩkĩka kana kaa nĩ Kami kookie, Kyalo kĩĩ twakĩambĩĩsye myaka 5 mĩthelu. Ala ũkwĩw'a mekwona kana ve andũ tũkwenda kwanangĩa kana twĩ na nia ya kwanangĩa, nĩ ala andũ methĩĩtwe maisembany'a na ila siasa naamũkany'a sya kĩseve, sya ũvũngũ, sya ũlũsani. Kwoou yu meona ĩno nĩ threat. Na ala mamanyĩte kũtũmĩa mwene nthĩ naĩ na kũmũkenga, yu nĩmoona kalelũ kala manesĩlaa kana kĩao kĩla manathanũkĩlaa nĩ ta kĩũtilĩka, na yu nĩmalikilwe nĩ nzeve, nũndũ maĩ na agenda. Mulwa nĩwathingĩlĩla kana ndoto ya kyama kĩĩ yambĩĩe myaka 5 mĩvĩtu na kĩi na mũvango wa kũsindana na Wiper Ũkamba, ateo nĩkĩthĩwa kĩimantha kũkwatwa mbau Kenya yonthe. O na siasa ii syũkĩte sya kũtilangany'a nthĩ, aĩ mũkasya Western yaĩlĩte kũũngamw'a no syama sya Mbaluya, Ũkamba kwaĩlĩte kwĩthwa syama sya Akamba, wathi Kisii kwaĩle kwĩthwa syama sya Kisii. Isu nosyo siasa ila itũngĩte nthĩ yitũ ĩtina. Na vau nĩvo tũũlika ta National Economic Development Party, tũtũnge nthĩ ĩno wĩsaĩthĩa twĩneena ta Kenyans, tũeke kwĩtilangany'a na agenda iteũtũtethya. Nũndũ o na kuma twetilangany'a, vaingwa ũtethyo tũtethekete. Twamina kwĩtilangany'a, vaingwa kĩndũ tũtonya kwasya kuma twetilangany'a malembeta ta Ũkavi ũno kethĩa mena syama syoo na nini. Vaingwa kĩndũ mwene nthĩ ũtethekete nakyo. Atongoi angĩ kuma Ũkamba ala makwete mbau kyama kĩĩ kyeũ nĩmaweta kana atongoi ma syama ii ilĩ, Kalonzo Musyoka na Mike Sonko, nĩmekũendeea kũkamĩĩsya ndũũ, na kethĩwa mĩũngamo yoo ĩkaendany'a, nĩvatonyeka makathũkũmana ĩmwe ĩvindanĩ yũkĩte. Nĩenda kũlya Akamba meikasisye kyama ta kĩĩ kyũkie na through Mheshimiwa Sonko, ta kyama kyũkĩte kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba, ta kyama kyũkĩte kũaany'a ũtongoi ũla ĩvo, ta kyama kyũkĩte kũaany'a, twasye kũpinga Mheshimiwa Kalonzo o yuyu wĩ mindoni, wĩ katika harakati sya kũkita ũsumbĩ wa Kenya. Aiye, kyama kĩĩ kĩkĩte kũka kũ compliment na kũ support, na andũ onthe Akamba onthe maĩle nĩ ũlika vu makakĩ support. Na nĩũtavye nesa, for example, Mheshimiwa Sonko ũũ nĩmwĩsĩ nĩ mũndũ ũmwe we mwene ũheshimĩte Mheshimiwa Kalonzo mũno. Kwoou syĩndũ imwe ta ila ivũthya wonaa katika community ingĩ, ndũkũsi expect kwĩsa syo kwoneka Kamba nĩkwĩthĩwa nũndũ wa kyama kĩĩ kĩseũviw'e. Joseph Kĩthengi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ yumĩte ngewanĩ ĩsu, we nũkwona kana kyama kĩu kya NEDP kya Sonko ta kĩseũviw'e kũmwanangĩa Kalonzo kavinda kana wĩna ndoto ya kũkitĩa ũsumbĩ 2027? Maũtũmani maku nĩngũsoma tũithi ũthyũmũonĩ, ĩndĩ kwa oyu tũsonge mbee na maũvoo. Amwe ma amũika kuma Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui, ungu wa ngwatanĩo ya Mwingĩ Gen Z Revolution, nĩmatũla mũtĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC vaa Kenya, mayasya kana maina mũĩkĩĩo nayo, na yu menda nzama ĩĩ kumya mĩtalatala myaĩlu ya ũndũ meyũmbanĩtye kũkitana na ũlũsani ũkũninĩ wa kura mbee wa ũsakũani wa 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, amũika aa nĩmasya kana kũlea kũĩkĩĩka kwa nzama ĩĩ nĩkyo kĩtumi kĩnene kya amũika aingĩ kũlea kwĩyumĩlya kwosa kura. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, amũika aa ngwatanĩonĩ ya Mwingĩ Gen Z Revolution nĩmasya kana nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ta yusũĩwe nĩ ũlũsani mwingĩ, namo ta amũika maina mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ, yu maimyenda kumya mwolooto wa ũndũ ĩvangĩte kũkitana na ũlũsani ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Twĩ na trust issues na commission ya IEBC ĩla ĩnaseũviswe oyu mĩtũkĩ nĩ Mũsumbĩ Ruto, ambapo nĩw'aa andũ ma opposition moomĩta Ruto Commission. Nakwa nĩngwenda ũkwata mbau ndeto isu sya opposition kana that is a Ruto Commission, na mwana ũla ũtongoesye IEBC kana chairman, Bwana Erastus Ethekon, nĩ mũndũ ũtesa kũaminĩka kabisa. Yani mũndũ ũsu nĩ worst kuliko the late Chebukati. Nũndũ wasisya the just concluded by-elections ila sineekiwe kũndũ kwĩtawa Mbeere na kũu Malava na kũu Magarini, andũ asu ma kũu nĩmanakũnie kura me na waminifu mwingĩ mũno kũla kwĩ commission ya IEBC na atongoi moo ala manendaa mavĩte, lakini results sinookie ingĩ shocking mũno. Na nĩtũkũlya na mũtũthuthye mũtũtavye nesa kura ino syenyu twakũna kana nĩtũkakwata ũsũngĩo. Twĩsĩ mwĩvangĩte ata? Nũndũ nĩnĩsĩ ana rika mengĩ ta Gen Z methĩĩte matakwenda ũkũna kura, nũndũ nũthi ũkũna kura na ũkweteela matokeo matevo. Kavindanĩ kau, amũika aa nĩmasya kana kwasya mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ nĩkyo kĩtumĩtw'e ene nthĩ aingĩ, na mũno amũika, malea kwĩyumĩlya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Mbingĩ ĩla nĩ Gen Z, amũika imalete kwosa kura. nĩ kũsya mũĩkĩĩo na IEBC. Ĩla ngũneenea Gen Z nĩ mũika. Amũika mengĩ mayosaa kura, nĩkĩ kĩtumi? Amũika me vata na ũng'ewa. Ĩla tũthi kwosa kura ta anake, twanange masaa ma wĩa witũ twakũne kura syĩng'ewe. Nĩkyo kĩtumi ũkwona youth mbingĩ ndĩ na kura. So nĩngũthuthya amũika, twosei kura kwa wingĩ. Akamba twosei kura, tũkũne kura. Na IEBC mũtũnenge mwelekeo wa vala twendete, kenda amũika mekanĩa wia, kĩla mũndũ ose kura. Ũu wĩ o vo, amũika aa nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto kũkitana na ũlũsani ũla wĩkũmbĩlĩte nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Mũsumbĩ witũ Bwana William Ruto nĩwĩthĩĩtwe aũneenea kuma alika kĩvĩlanĩ maũndũ ma kũkitana na ũlũsani vaa Kenya. Lakini twasisya efforts ila ũkwĩka nĩ very minimal. Ĩndĩ ũkethĩa nĩvatonyeka, o na ethĩwa ndakwambĩĩa nake mwene, nĩwaĩle kwambĩĩa na IEBC. Commission ĩsu ya IEBC ĩtongoew'e nĩ Bwana Ethekon na kina CEO ũla Marjan, Hussein Marjan, na andũ methĩĩtwe mate na ũaminifu, na andũ methĩĩtwe maendeesye ũlũsani mwingĩ ũkwĩsa kwĩthĩa kura syakũnwa kĩvalo mpaka kwĩthĩe na malpractice nthĩnĩ wa election ila syĩkwĩkwa. Ũkethĩa nĩvatonyeka Bwana Ruto ta president, nũseo ũkambĩĩa na aũme asu me katĩ ka commission vaaya ĩũlũ, ũkadeal namo, nĩ kana tũkamba kwona example na kĩla ũkwasya nũũmina ũlũsani vaa Kenya, ũkamba ũdeal namo, ũkamavetanga, kana ũkamanya ũla ũndũ ũtonya ũmose ĩtambya ya mĩao. Aũme asu makamanya kana haki ya Kenya nĩyaĩle ũtimizwa kĩla ĩvinda ya ũsakũani, na kũsakũana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ. Yĩngĩ, amũika aa nĩmasya kana nĩ ĩvinda ya kũalyũla ũtongoi vaa Kenya, na amũika nĩmaanĩwe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩka kĩĩ. Nenda ũkũlya mayouth ma Kenya, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtweekonia mũno na ũsakũani wa 2027, no twosie kura. Nũndũ ve ũndũ twĩkonia na ũsakũani na kanyw'a mũthei. Kwoou kĩndũ kya mbee nenda ũmũthuthya nĩ kenda twose kura, nĩ kenda 2027 twĩtetee na kura. Nũndũ ve ũndũ tũtonya kwĩtetea tũkwasya twĩ na haki ya maandamano, nũndũ twĩnathũkũmwa nesa, naitũ twĩnakũna kura. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ tũendete ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na ĩkũlyo ya kana we nũkwona kyama kyeũ kya Mike Sonko kya NEDP ta kya kũmwanangĩa Kalonzo Musyoka savalĩ yake ya kwĩtya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Aa nĩ amwe ma maũsũngĩo na nambĩa na ngalĩko ya YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa Francis Mulo yasya, nyie, ũndũ ngwona Sonko akĩtĩte kũtũmwa anangie Kalonzo, lakini ngatw'a ũtavya Kalonzo ndakatate kũleela, alũmye vyũ na aithi na ĩtambya yĩla wambĩĩe nayo nĩ Mũtũnga kuma ngalĩko sya Rongai. Nake Kalũma wa Malingĩ kũya Ngutani Mwingĩ yasya, woni wakwa, nĩasya Sonko nde na makosa ona vanini, nĩtawa Kalũma kuma ngalĩko sya Ngutani. Na ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, ndikwona vena thĩna, nũndũ nĩnĩsĩ kana Sonko enda kwasya ndoto, finally akakwata mbau Kalonzo ũsakũanĩ wa 2027, nũndũ no we wĩna ũtũĩka ũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wa mũthya easya, Mũtongoi TV, watinda ata we Erastus nesa kũseũvya kyama kya Sonko kũyanangĩa Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ, nũndũ Sonko ndatw'ĩka mũsumbĩ ona akeka ata. No, na ĩndĩ mbĩa nĩ Mũtinda kuma ngalĩko sya Mathatanĩ. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmakũka, na endeea na kũtũma maũtũmani maku, nĩngũmasoma o tũendee na vilingi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makindu Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 1 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩendee na kũmanyĩthya ta nzĩa ĩmwe ya kũmina syĩko sya kĩũng'endilĩ sub-kauntinĩ ya Nyali, kauntinĩ ya Mombasa. Yu atongoi ma kĩndĩni nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na syĩko ii kwa kũmakonia amũika na athũkũmi ma kĩndĩni kwĩsĩla masindano ma kũsoma maandĩko matheu. Jacob Elikana, na ũla nĩ mũteti ngalĩko isu sya Nyali, nĩwaweta kana masindano aa ma kũmataa amũika isionĩ nĩkw'o kũtonya kũolanga syĩko ithi, aithingĩlĩla kana atongoi ma kĩũteti kũthũkũma me mwamba na ala ma ndĩni nĩ kana kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Angelina Mose nũkũlivoti kuma Nyali, Mombasa. Aineenea nyũmbanĩ ya mbũmbano kũya Freetown sub-kauntinĩ ya Nyali, kavindanĩ kala watwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na maũstathi na maimamu ma mĩsikiti Jacob Elkana, na ũla ũkwĩthĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kĩvĩla kya ũyumbe kĩsionĩ kĩu, nĩwathingĩlĩla vata wa atongoi ma kĩũteti kũmakwata mbau ala ma kĩndĩni kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o nĩ kana kũtavany'a ũvoo mũseo na kũmina syĩko sya kĩũng'endilĩ na ila syana nini ilikĩlĩĩlaa kwa kũkosa ũtao kana kũthuthw'a ũndũ vaĩlĩte. Unaona saizi vile jamii ilivyo, hii mambo ya GBV. Juzi hapa Kazandani kuna mtoto wa miaka 5, mtoto wa kiume, alikuwa sodomized na mtu mzima kabisa. Siku mbili hazikuisha, msichana wa miaka 16 akakuwa sodomized na mwanamume mwenye miaka ya 40. Sasa mimi nikauliza, ni wapi ambapo tunakosea sisi kama viongozi? Ni wapi ambapo tupo na mambo ya kidini na tunaelekea wapi? Nũkũweta kana ve na vata wa atongoi aa ma kĩndĩni kũkwatwa mbau kwĩsĩla nzĩa ya kĩvathũkany'o nĩ kana maendee na kumya ũtao kwĩ asyai na syana nyũmbanĩ sya ũtavany'a, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmetaa na amũika na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na syĩko sya kĩũng'endilĩ. Elimu kwa dini zote zile ni kitu muhimu sana katika jamii yoyote ile. Tunapoleta vijana wetu katika dhamira ama malengo ya kidini, huwa ni muhimu sana. Wanakuwa wakijua ya kwamba tuko katika dini fulani, tuko katika mwongozo fulani. Dini, elimu ndio chanzo cha uongozi, ndio chanzo cha jamii. Sababu gani kiongozi wa dini? Kiongozi wa dini atafanya kinamna yoyote ile akate corruption. Na hii sababu nyingi corruption imefanyika ni kwa sababu ya kwamba viongozi wengi wa dini hawahusishwi. Unaona? Viongozi wengi wa dini hawahusishi. Sasa kama hawa viongozi watakuwa wa siasa, viongozi wa siasa wakiwa wamefanya kazi karibu sana na viongozi wa dini, basi corruption itakuwa ni fupi sana. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala yu atongoi aa mathana makakonia ene nthĩ, asyai na syana nthĩnĩ wa masindano ma maandĩko matheu na ala mavanĩte kũtwaĩwa tũtavikĩte kavindanĩ ka kũvinga na kũtĩa kũya mwainĩ mũtheu wa Ramadhani mwakanĩ ũkĩte. Nataka kila ward itoe katika wanafunzi wanne kila madrasa. Huu mchujo tunatafuta washindi wa kila ward. Kila ward tupate washindi wanne na mshindi mmoja wa Muallafatul Qulub. Na baada ya hao washindi wanne wanne wa kila ward, watakuwa ni watoto 20 takriban. Hao watoto 20 tutaingia nao katika final, ambao kwamba ni Ramadhani. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twauma kĩsũanĩ kaunti 001, nĩtũsyokethye Ũkamba kaunti 016. Mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, ũvonge wa Masakũ nĩwendeka wose ĩtambya ya mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa kũvetanga nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti na kĩkũyũ, ila siũnyamaasya ene nthĩ ma isio sya Ĩlumya, Sinai, Kaloleni, Metũma, katĩ wa isio ingĩ ila syĩ kĩĩmanĩ kya Ngelani Ũkamba wa Masakũ. Nyamũ ila siũwetwa nĩ mũisyo mũnene kwa ene nthĩ isionĩ ii. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa isio sya Ngelani, Jackson Mũtĩsya, nĩ kana nyamũ isu syĩtangatanga masaanĩ ma ũtukũ na kũtia ene nthĩ mena wia mũnene wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ isu. Mwongela Dan na ĩlivoti. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Ngelani Jackson Mũtĩsya, nĩ kana nyamũ ii sya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti na kĩkũyũ syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa isionĩ sya Kĩthima, Ĩlumya, Sinai, Metũma, ũndũ ũmwe na kwa Mũtũle, katĩ wa ingĩ, vala syĩthĩĩtwe iũlũla masaanĩ ma ũtukũ na kwĩkalya ene nthĩ na wia mũnene, ona angĩ moo kũlasimĩka kũvinga mawĩa. Ũmwe katĩ wa ekali na atongoi ma kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Ngelani, na nĩenda kwasya twĩ na thĩna ũngĩ twĩthĩĩtwe tũiweta vu ĩvinda ĩvĩtũku wa nyamũ sya kĩthekanĩ, ila nĩsyokie ĩngĩ, nyamũ mũthemba wa ikoyo na mbiti. Twĩweta ũu kĩnoonekete vaa Ĩlumya, kĩkesĩla Ĩlumya, kĩkesĩla kwa Kĩtaa, nĩkĩnaĩte ngitĩ kwa Mũinga, angoo, kĩkaya kwa mũtumĩa wĩtawa Jonathan vaa AC Ĩlumya, na ĩkĩĩte Sinai, kĩkaya Kavaa. Nyamũ isu syĩ na thĩna mũno kĩsionĩ kya Kaloleni, Metũma, part ya Kĩthima, kwa Kĩtaa, na vaa part ya Mua na Kyaanĩ. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala waendeea na kumya wĩtano kwa maovisaa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ũvonge wa Masakũ matambũke kĩsionĩ kĩĩ kwĩkĩa mĩteko nĩ kenda makwatye nyamũ isu na kũivetanga katĩkatĩ wa andũ. KWS yenda nĩvatonyeka mũke mũvete syĩndũ ithi, nĩkwĩtha nĩ threat, ta yu twĩsĩ andũ me likizo, na nĩkũvingĩtwe masukulu, na metuma ĩngĩ ona viasala sitũ sya affectiwa nũndũ andũ mainũka tene mayĩikĩa. Kwoou twĩkũlya moke mavete, nĩtũũtetheanĩsya namo, na twĩ sure kĩĩ nĩ kĩkoyo nĩkĩnonekie na nĩkwoneka mbiti iyĩamba o kũituka. Nĩ breed nzaũ na nĩ breed ĩna ngũlũ nũndũ ndĩũkĩa andũ. No nĩkĩ affectĩte soko wa Kaloleni, kĩka affect vaa mũtitũnĩ nũndũ syĩsĩla Kasaĩnĩ syambatĩte, kĩkesĩla kasoko kwa Mũtũle, na Ngelani, na Kĩthima, na part ya kwa Kĩtaa. Kwa ĩlungu ya mbee wa mwaka ũmwe, ene nthĩ ma vaa Ngelani na isio ila syĩ mawĩthyũlũlũko ma Ngelani methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ nyamũ ii sya kĩtheka, maendee na ũkũlya maovisaa ma KWS kũthĩnĩkĩa nyamũ ithi nũndũ syĩko sya indo syoo kũvithũkĩwa nĩsiendee na kwĩkinyĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Mũtũle, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan, na twĩ o Masakũ nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ikonetye ũtandĩthya sokonĩ wa Tala, yu ovisaa mũnene maũndũnĩ ma ũtandĩthya kauntinĩ ya Masakũ Charles Kĩtonyi vamwe na maovisaa angĩ nĩmatwaisye syĩkalo vamwe na atandĩthya sokonĩ ũũ. Nthĩnĩ wa syĩkalo ithi, maũndũ ala maneenanĩw'a nĩ kũvunzwa kwa nzama ya soko, vala maũndũ ma soko mekwĩkala mokonĩ ma maovisaa ma inspectorate nginya yĩla vakethĩwa na ũsakũani. Ĩngĩ, atandĩthya nĩmakanw'a kũeka kũĩva ilovia sya koti selesele, vala ala ma maviasala ala manene kana wholesalers makevetaa sokonĩ wa mboka saa 8 mĩthenya ya soko, nĩ kana kwathũkĩa atandĩthya anini. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ kuma ngalĩkonĩ isu sya Matũngũlũ. Kwĩanana na Charles Kĩtonyi, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyũmbanĩte kwĩthukĩĩsya atandĩthya na kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko moo, o ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ atandĩthya onthe. Ũmũnthĩ twĩthwa na ũtanu mwingĩ nũndũ wa kũkomana na soko ya Tala, vala tweethukĩĩsya mavata ma mwene nthĩ, tũithĩanĩa mũno kwĩthwa tũtonya kũete ũtongoi mwĩanĩu ũla mwene nthĩ ũnyuvĩte nowe. Tweethukĩĩsya traders na tweethukĩĩsya mavata moo, na nĩtwama promise kana nĩtũũmanenga ĩla yĩtawa public training kana twĩthwa na public participation, tũmavundĩsye ũtongosya wa soko through market committees, purpose yoo ĩnthaa ĩ myaũ, tũmaelesye andũ ala maĩle ũsakũa vata woo nĩ mwaũ kũthũkũma namo na kũthũkũmana na silikalĩ, nĩ kenda tũkamaetee maendeeo ala mamaĩle, maendee kũkĩlya mwĩkalĩle woo, maende na kũkĩlya living standards na trading conditions sya soko ta ithi. Thomas Masesi, ũla evikĩte syĩkalonĩ ithi, aimakũlya atandĩthya kumĩlasya monyungunyĩsyo moo na nzĩa yĩna waĩlu. O ta ũu, aimakũlya kũeka kũthothea maũndũ mataĩlĩte na kũkũna maũndũ ma kĩũtandĩthya na mũuo na wĩw'ano. Ethĩwa vena complaints syĩ kuma kĩwanzanĩ, twĩtĩkĩlana syĩtwe ovisinĩ wakwa na wa trade, twĩtĩkĩlane, tũneenany'e, na nũndũ wa twĩthe na ĩvinda ĩseo sokonĩ, nĩtwavetanga mũndũ w'onthe ũla eĩta interim nthĩnĩ wa kĩwanza kya Tala, nthĩnĩ wa soko wa Tala, twasya kwa oyu, soko yamba ũtwaĩĩw'a nĩ inspectorate, andũ maitũ ma trade, na andũ ma revenue, nginya ĩvinda ĩla trade ĩkũtũnenga notice ya ũsakũana Tala, tĩkomane tũsomethye mwene nthĩ na kũsakũanwe kenda tĩ take over. Na nĩenda nĩwete nũseo mũno vyũ andũ maitũ ma Tala, tũiketĩkĩle kwĩthwa na incitement nthĩnĩ ya syĩndũ itevo. Twĩkalae nthĩ tũkaneenany'a, tũkamanya thĩna wĩ va, nũndũ syĩndũ imwe no syĩndũ o nini. Vala ve na thĩna tũkaseũvya, tũkaneena ta nyũmba ĩmwe, na ta andũ ma gavana Wavinya, tũkatetha twĩ na kĩneene ĩvinda o na yote. Ithyĩ ta silikalĩ, twĩ na ĩseso ĩnene ya kwĩka public participation katika masoko onthe, twĩthukĩanĩsye na mwene nthĩ, tũmũvundĩsye maũvundĩsyo ma ũtongoi wa masoko. Na ĩtwĩnthwa mwaka ũũ nĩtũvanĩĩe of some of areas, nĩtwĩkĩte election, nĩtwĩkĩte public participation sya mũthemba ũsu wa atandĩthya, tũi tũkasakũanĩthye masoko up to tũvangĩe zaidi ya masoko 100. O ta ũu nĩmatandĩthya maithuthw'a kũendeea kũĩva koti, kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe nĩmaĩla masokonĩ va mĩlatĩ ya vata, na ĩngĩ kũtetheesya kũete ũmwe na kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla maũndũnĩ kĩvathũkany'o ala makwatawa mbau nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Kwoou wendi witũ, through able leadership ya Her Excellency Wavinya Ndeti nĩ kũlaisisya access ya mwene nthĩ katika resources na utilities ila itonya kũtethya mwene nthĩ kwa nzĩa yĩ laisi. Nĩtũendeea pia na ũsisitiza kwa mwene nthĩ etĩkĩlane na kũĩva koti, koti sya land rates, koti sya market fees, koti sya licenses, nĩ kenda silikalĩ ĩtonya ũkwata ũkwati, ĩendee keke mwene nthĩ maendeeo me ũlangũ, na ithyĩ kentha ĩtonya kũ provide services kwĩanana na watho ũla Her Excellency Governor Wavinya Ndeti wamũtavisye ĩla mwamũsakũie. Nĩtũendeea na kũ support syĩndũ isu, kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ, na tũimũnenga nafasi ya kwĩka ĩla twĩtaa fair trade practices. Matala Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Yo, ambao ni Masesi, we. Na mũthya nĩ kana komishena wa kaunti ya Kitui, Erastus Mbũĩ, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ mateleva ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, aimakũlya methĩwe me ngũnũ na kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ. Aineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui, Mbũĩ nĩwakany'a mateleva kũtwaa ngalĩ me amile, vaa ayenda maovisaa ma kũĩkĩĩthya ũsesei malelũnĩ kana traffic matwaĩĩsye mĩsako kũĩkĩĩthya mĩao ya lelũnĩ nĩyaatĩĩwa. Onesmus Kyalo na ĩlivoti kwa wĩthĩano. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũĩ nĩwenda mateleva ĩvindanĩ ya masikũkũ kwĩthĩa me ngũnũ kavindanĩ kala me malelũnĩ o kana kũsũvĩa mathayũ ma akua moo. Mbũĩ aineena na andĩki ma maũvoo nĩwenda mateleva kwĩvetangana na ũnywi wa nzovi kavindanĩ kala me malelũnĩ. Hali ya vileo, kwa sababu saa zingine vinahusika na ajali nyingi za barabarani, na tayari tumeanza kushuhudia ajali nyingi ambazo kidogo na zimepanda zaidi mwezi huu ambao tuko, Disemba. Na pia mambo mengine ya kiusalama ambayo tu tunakumbusha wananchi kwamba wazingatie sana maadili ya Kikristo kwa sababu msimu ni wa maadili, ni msimu wa sherehe za Kikristo ambapo vitu zingine kidogo haziambatani na hizo sherehe. Lakini kama ni lazima washerekee, pia washerekee kwa mpangilio, wakijua kwamba pia wanahitaji kurudi nyumbani, na kama utalewa pia uangalie kama uko na gari ambayo unaendesha, hata afadhali utafute mahali ulale, na kesho utaweza kuenda vizuri. Ĩngĩ, County Commissioner ũyũ nĩwawete ĩvindanĩ ya masikũkũ ũsosei nũkũvikĩa na kwambata ngua, vala wenda maofisa ma malelũnĩ kũĩkĩĩthya kana mateleva nĩmaatĩĩa mĩao ya malelũnĩ ũndũ vaĩlĩte vate kũlela ona vanini. Traffic pia watakuwa kazini ili kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanatumia usafiri wa umma na ule wa kibinafsi wamezingatia sheria ambazo zimewekwa ili kulinda maisha ya wale ambao wanabeba na wale wengine ambao wanatumia barabara zenye wanapitia. Na ni vizuri tuangalie matumizi ambayo tuko nayo. Hutalazimishiwa mtu, lakini ifikapo Januari mtoto anakuangalia arudi shule na huna, hapo ndio utaanza kukumbuka kwamba kuna matumizi ambayo hayakuwa ya muhimu ulifanya, na tunatarajia ikifika Januari kila mtoto awe amerejea mahali pake pa shule. O na wĩ o vo, Mbũĩ nĩwakũlya asyai kwĩthĩwa vakuvĩ na syana syoo ĩvindanĩ ya masikũkũ, no kana kwĩvetangana na mĩtuo mĩthũku. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Syĩthĩwa ndatĩka 40 sya maũvoo, nĩ saa 4 na ndatĩka 10, na nĩ masaa ma kũminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo, na ndaminĩte. Twĩ na ĩkũlyo ya mũthenya ya kana we nũkwona kyama kyeũ kya Mike Mbuvi Sonko kya NEDP ta kyũkĩte kũmwanangĩa Kalonzo Musyoka kavinda kana ũtangasĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Twambĩe na YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa, easya vau Sonko ena kĩndũ mũvuko kuma kwa Ruto, nĩtawa JK Mũsili. Nake John Mailo akasya Sonko ndekwĩka nesa. Ĩsu nĩ ngalĩko ya YouTube. Na ĩndĩ nĩenda ũsisya maũtũmani kwĩsĩla 23915. Ve mũndũ ũkwasya Sonko ndesa kũtuma Kalonzo ũtavĩta. Ũngĩ asya Sonko hawezi kuzuia Kalonzo 2027, nĩ Kakali Kĩmanzi kuma ngalĩko sya Mũsosia. Nake ũngĩ akasya Sonko nĩwaĩlĩte kũkwatana na Kalonzo na aimũkwata mbau na ayĩekana na kĩu wĩ nakyo. Ũngĩ nake akasya, okay, akasya Sonko ndena thĩna aiseũvye kyama kyake. Ndanaweta ĩsyĩtwa. Ũngĩ akasya kĩu nĩ kĩko Sonko ũkwetye Ũkamba, nĩkĩ ũtaaseũvya kyama tene? Aki Akamba nĩtũtũmĩkaa naĩ. Ũsu etawa Bosco kuma Kitui West. Nake ũngĩ akasya kĩla mũtongoi ena mwanya wa kũseũvya kyama kyake, na nĩ ũtanu Ũkambanĩ kwĩthĩwa na syama mbingĩ. Congrats, Honorable Sonko. Nĩ Anthony Maingi, ngalĩko sya Tala. Na ũngĩ akasya, ũsu ti wa ĩkũlyo yitũ, ndanasũngĩa ũsu. Nake ũngĩ, ve ũngĩ waĩtye, okay, Erastus watinda ata, Sonko nĩwĩkie nesa. Ndanaweta ĩsyĩtwa. Nake ũngĩ, Mũtongoi TV nĩ Kelvin kuma Kyeleni, kyama kya Sonko kĩyĩsa kũmwanangĩa Kalonzo. Kalonzo nĩwe mũsumbĩ 2027. Mũtongoi TV, Mike Sonko eka nesa nũndũ mũndũ asembete e weka, ndamanyaa ĩla weeka naĩ. Kombe nzeo nĩ Elfas kuma ngalĩko sya Kitui. Atapita huyo Kalonzo, ni Tush kutoka Nakuru. Na ĩndĩ nende nominũkĩlĩlya kana nĩsome maũtũmani elĩ peke yake, kenda ĩsaĩthĩa nĩtwaminũkĩlĩlya kĩlungu kitũ kana maũvoo maitũ ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũtongoi TV watinda ata we Erastus nesa kũseũvya kyama, kũyanangĩa Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ nũndũ Sonko, ũsu nĩnĩsomie we. Ũsu eka ũsyokeleela. Na ĩndĩ kanĩsome wa mũthya wa Facebook ũmwe, easya Kalonzo tosha, Sonko mwa ũyu, Kalonzo tosha 2027, kyama kĩu ũseũvĩtye nĩkĩ, keka aũngamie na Wiper? Akamba aingĩ me KKK sana, ona ndinavangĩlaa Sonko vau. Pamoja ngalĩko sya Kahawa Sukari, ũsu etawa Mũtongoi Patu, na twĩvika vau, nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla na sikũkũ nzeo ya Jamhuri mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.